Bonjour à tous, bienvenue sur le plateau de Rethink Mauritius pour la 10e édition, signée par le retour de Pierre Boudali. Oui, oui, le grand retour. Après un long mois de fête, de Ramzan, de Ramadan, ouais, de fête, d'Idul al-Fitr, ouais, de Briani et tout ça. Kourbani, tou nou fer la. Tou inn fini. De retour pour de bon. Oui. Nos invités aujourd'hui, Alain Wong, ministre de l'Intégration sociale, Salim Mouti, travailleur social. Enfin, beaucoup de social aujourd'hui. Oufkir, nou pou koz enn zafer ki enn problem de dimansion nasional e de dimansion internasional, se lapovrete. Wi, sirtou, seki nou bizin met dan nou latet, se ki lapovrete, li konsern nou tou, tou le Morisien, sa. Li konsern, bien antandi, le gouvernman ki pou met so sistem pou alevye lapovrete, setadir diminie lapovrete, me se osi enn problem ki konsern tou dimoun, parski, ou kone, baromet labonn sante enn pei, se, nou kapav dir ki lapovrete, li kanmem enn baromet si le pei est en bonne santé ou n'est pas en bonne santé. Dakor? Sirtou, zordi, se pa enn deba ou kot sakenn pou lager, pou dir kisannla inn fer kisannla, kisannla ki fer ki zafer. Se zis, se ki nou pou analiz lasitiasion de lapovrete dan nou pei, nou pou gete atraver misie le minis, bann sistem ki li pe met an plas pou diminie, eradik plito lapovrete, e sirtou seki Salim, ba, Salim pou dir nou, seki enn lom de terin, li konn boukou sur le sujet, li pou dir nou exakteman eski laksion di gouvernman an rapor avek lapovrete ki li pe trouve sur le terrain, eski li pe rezorbe, sistem la pe marse. Voilà. Alor, Alain Wong, ki ou definision de lapovrete? Parski ena boukou sif, ena Labank Mondial, ena FMI, ena bann institision, ena l'ONU. Pou le gouvernman, pou ou dan minister, se kwa lapovrete? Nou baz nou sur les données de international, des Nations Unies, ki trouve ki a Moris, ena mwins ki 1% de l'extrême pauvreté, hein, nou koz ant pauvreté, extrême pauvreté e absolue pauvreté. Ena mwins de 1%. E mintnan, kouma finn travay, kisannla ki'nn trouv sa sif la, e biensir, li kontestab des uns et des autres. E mwa osi, depi ki mo finn zwenn sa minister la, mo finn ena osi mo mo a dir, kan mo finn, mo desann, kan tou dimoun kone mo enn om de terin, mo desann tousel dan le pir todi ki ou kapav panse, mo pou trouv mwa tousel, personn pa pou rekonet mwa, parski tou dimoun rekonet mwa kouma zot mem, kouma enn Morisien ki pas partou. E azordi, mo vini avek bann sif osi diferan. Lasemenn dernier, mo finn interpele par mo bann koleg, depite, minis de zot sirkonskripsion, e zot inn amenn mwa al vizit bann plizier personn ki zot dir mwa, vwala, bann dimoun la dan pins, bann dimoun la bizin led, nou bizin gete ki kapav fer pou zot. Me kan mwa, personelman, mo ale, me le premie konsta, mem kan ou rant kot dimoun la, ou trouv so lanvironnman ki ete, nou bizin kone, me eski vreman li, kel zanr led li bizin? Eski li bizin led avek mwa, ouswa li bizin led enn psikolog, ouswa li bizin led enn... Alor, ena diferan ka, hein, mo pou koz enn ka partikilie ki tre sagrinan, hein, enn per de fami ki perdi so lepouz tre zenn, li ena 40 an, li ena trwa zanfan, e dayer pou rekonet li. E kan li pe res dan lakaz so bann paran, so bann paran ki ena enn gran lakaz, pa mal, zoli, bien, bien, bien korek, bann paran ase vie. Me selman, trouve psikolozikman, sa dimoun la, li dir, mo pa kone ki pou fer mo lavi. Mo pre pou komet swisid parski mo pa pe kapav travay, mo ena trwa zanfan pou okipe. Mo dir, misie, kalme ou, ou kone, lavi kontigne. Me a se moman, mo krwar, dan ou latet, kouma latet de Salim Mouti, de tou dimoun, nou fini kone, sa dimoun la, li bizin led. Petet, li pa vinn ver mwa, personelman. Kouma mo ti dir li enn mo ki parfwa dimoun dir, fer atansion ek sa mo la. Mo dir, ou kone, ou bizin enn kout fwet, savedir, o sans figire ki, ou bizin fwet ou lekor mem, ou mem. Dimoun la soke, dir mwa, atansion, mo vinn donn li kout fwet. Mo dir li, non, pran enn dous frwad, kouma dir, ou bizin repran ou, resezi ou, parski pou trwa zanfan, ou bizin travay. E kan mo get dan so lakour, li ena enn gran terin, mo dir, ou kone, kapav fer enn tipe kiltir, kapav fer koumsa, fer koumsa. Petet ou pou sorti la, li koumans, wi, wi, mo pou fer, mo pou fer sesi, sela. Mo al dan enn deziem ka, enn trwaziem ka, se bann ka ase similer, diferan. Sof ki mo'nn trouv enn ka a lextrem. Enn bonom de 76 an, dan so lakaz, si mo montre ou foto taler, mo krwar le 20 dernie zane, personn pa'nn pas enn kout sifon lor enn latab akote. Li pena mem latab, de morso de papie partou, de twal darenye, bann poud ki finn desann atraver so lakaz, parski li kourbe konpletman. E sa, pou mwa, se enn ka, e li E anplis de sa, dan la sitiasion kot li viv, a sak fwa ki li gagn so pansion, parski biensir, li gagn pansion vieyes, e bann droger, bann la atak li sistematikman. E pourtan, ena bann dimoun otour li, me personn pa kone kouma pou ale pou tret sa ka la. E li ena enn gran propriete la pou li. Kan mo poz li kestion, li pa rapel kan li trouv so bann ser dernie fwa, depi lamor so mama. Ofet, li erit lapropriete, sa enn tan dekrepitid, ti enn selibater, zame li res koumsa. E li bizin led sertin, parski sa dimoun la, li osi, ofet, avek seki ena otour de li, se zis enn lorganizasion ki bizin fer pou li. Me dan leka Moris, mo pou ale koumsa, mo pou rakont ou kot mo'nn ale, agos, adrwat. Akote ena dimoun, parfwa, li dir mwa, mo dormi dan park koson. Me kan mo gete, wi, ena 25 koson dan enn kote, 75 de lot kote. Li evidan, kan ou enn antreprener, ou dir koumsa, ou ena, ou dir, "Konbien koson ou vande par semenn?" Dir mwa, "De, trwa koson." Ou fini konpran. E lerla, le misie an kestion, li dir mwa koumsa, "Ofet, sa lakaz ki zot donn mwa, gro kayou la, ki mo pou fer ar sa? Mo pa pou kapav amenn mo bann koson, mo bann lisien, mo bann sat, mo kontan mo zanimo." Mo pou kapav kontign koze, mwa, si ou dir mwa sa, mo kapav rakont ou mem mo parkour de se 9 dernie mwa, peti a peti, kot mo finn gravi otour bann, me de led, tou dimoun, sa, kouma ninport ki ki interpel mwa, mo fer mwa enn devwar, mo avoy bann ofisie gete e mo double check deryer. Oh, se bien, se bann dram imin, sa dram imin la, rapel mwa sa zistwar ki nou rakont mwa la, ena kelke zour, me avan ki nou pas a bann dram imin lie a lapovrete, Salim Mouti, alor, ou definision lapovrete, ou lor enn boug de terin, mo trouv ou partou, partou, mwa. Mersi de donn mwa lokazion, seki Mauritius, e mo tre apresie laprezans di minis. Se lapremier fwa depi mo rant dan sosial 98 ki mo pe kapav asize avek enn minis, mo kapav dir laverite. Konsernan lapovrete, hein. Non, devan lakamera, devan lakamera. Devan lakamera. Nou deza asize, sa, wi. Deza koze. Ok. Donk, konsernan lapovrete, hein. Wi, ok. Bon, nou baz lapovrete, ena trwa etap nou get li. Enn, kan nou dir lapovrete relatif, se ki sa de per an fis, de granper an fis, sa li'nn kontigne ziska zordi kontigne. Nou ena la absolute poverty, kouma nou dir, se vreman, ki vreman nou dan enn sitiasion tre anbarasan. E nou ena enn evolision ki finn arive la, dimoun pe vinn pov. Landetman, se sa, hein, se... Kouma li vinn pov? De trwa fakter ki nou trouve. Perdi travay, landetman, divors, ladrog, dimoun inn vinn pov dan sa fason la. Hein. Me selman kan laglobalite, kan nou pe get lapovrete a Lil Moris, me kan ou rant dan bann fobour, kot bann lapovrete, finalman, sitan ou get sa lapovrete la devan ou, mo pe demann mwa, mo dir, non, fode Salim, to pa vinn indiferans avek sa soufrans la. Mo dir, li vinn enn routinn. Ou trouv dimoun plore, ou trouv dimoun pena lakaz, dimoun pena manze. Avan yer, mo pe dir ou, avan yer, mo madam la dir ou, nou'nn pran manze, nou'nn al donn devan lopital ditou, de dimoun pe dormi, pe dres zot molton pou dormi. Kouma nou'nn donn zot sa manze, de take away, nou'nn asize, ah, zot pe manze. Me ou rann ou kont ki sa dimoun la ti pou al dormi san manze? Lerla, ki ou al trouve, ofet ki ou al trouve, se ki, eski ena bann institision, le responsab, le gouvernman, pa sa gouvernman la, se bann gouvernman ki vini, depi vini, eski vremem zot inn zwe zot rol vreman pou ena sa lapolitik de eradikasion de lapovrete la? Bon, se enn kestion ki nou pou reponn taler dan deziem parti. Donk, Oufkir, tou sa de zistwar nou tande la, se enpe zistwar sa madam ki ti anvi rakont so zistwar la an kelke mo. Kelke tan de sela, inn gagn apepre de, trwa semenn de sela, avek mo tifi, nou al aste enn pizza dan Quatre Bornes. Nou trouv enn madam pe marse bien, pa sal, pa soz, avek enn badinn. Mo trouv li pe grate, grate lor semin. Mo'nn fini konpran li pe rod enn sigaret. Bon, enn madam de 70 an. E pase ek mo tifi, bon, mwa, mo'nn fime, mwa, otomatikman, mo tir mo bwat sigaret, mo donn li de sigaret, mo dir li ki fer ou pe rod sigaret lor semin. Li dir mwa, ou kone mwa, mo drog bide. Mo dir li, be ki laz ou ena? Li dir mwa, li ena 65 an. Mo dir li, be ou pena zanfan, ou pena nanye? Li dir mwa, non, zot tou inn fini ale, li pena lakaz, li pena nanye. Ok, finalman, bon, biensir, nou ed enn dimoun, me Kouma enn dimoun ariv dan sa pozision la, se sa ki nou bizin kone. Quelle est la cause ki fer ki enn dimoun ariv dan sa pozision la? Misie le minis, taler pe dir koumsa, biensir, non, ou pa kapav nek al dir li koumsa, ou kone, ou ki responsab povrete, al regle tou problem povrete. Sa, mo antierman dakor avek li. Nou bizin sa kote, kote ena lemwayin pou eradik lapovrete, e nou bizin ena sa kote konstatasion pou ki nou kapav veikil lakominikasion, kone exakteman kot nou pou santre nou bann zefor pou zisteman eradik lapovrete. Enn kiksoz ki mo ti pou dir. Misie le minis, taler pe dir koumsa, bon, li pa pou kapav fer tou sa, mo antierman dakor avek li. E mwa, mo dir enn zafer. Kone, nou dan enn pei kot nou ena 98 poursan d'alfabetizasion. Ok? Nou dan enn pei kot 98 poursan dimoun alfabetize. Ok. Mintnan, apartir de la, nou kapav dir koumsa ki nou bann dimoun edike. Ok? Kouma misie le minis taler la pe dir koumsa, be sa dimoun la, li ena enn lakaz, li ena enn terin, li ena tou, me selman li pa pe kone kot li pou koumanse. Pe ena trwa kiksoz. Ena stratezi, sistem e ki servis li pou delivre. Se bann repons ki, Exakteman. ki nou pou done. Les mwa termine enn ti pe. Nou vinn inpe lor bann sif, ok, parski misie le minis, li ena enn kalandriye ase sarze. Wi. Dan Moris, selon l'ANEF, Alain Wong, ena 39 pos de povrete, sa tous 9000 fami, donk grosso modo 23 000 dimoun. Alor, kisannla bann sif la dir? Dabor, ziska azordi, mo pou dir ki nou apel enn pos de povrete. Eski ena kapav determinn mwa ki sa ve dir sa? Se l'ANEF ki, mo pa kone. Ale, dir mwa azordi, mem l'ANEF. Ale, mo dimann sa, ki sa ve dir enn pos de povrete? Kot ena enn konsantраsion, konsantrasion dimoun, kot zot pov. E kan ou rant dedan, kan ou fer, mo sir ou fer li. Wi. Ou fer enn konstatasion tou dimoun pov ladan? Non, non. Absoliman. Pa reflet larealite, parfwa. Exakteman. Se pou sa ki nou pa kapav vini, il n'existe pas de tel poche de pauvreté. Par contre, il y a des familles pauvres, des familles qui ont besoin d'assistance. Se pou sa ki nou ena bann mezir ki nou pe met an plas o gouvernman, e dayer, nou koumans li, e a Rodrig, inn koumans marse tre bien, ki nou fer la compagnie des artisans. Savedir tou bann lartizana, kan mo ti fer enn vizit a Rodrig il y a 2 ans de cela, mo rod al aste enn sapo, mo trouv sa sorti Thailand. Mo dir, kifer pou fer sapo? Li dir mwa kout ser, materyel. Ti pou vann li ser. Mo dir, ou kone valer enn dimoun kan li vinn aste enn zafer de chez ou, nou vomie aste li pli ser, me nou kone lotantisite. E sa konpagni la inn kree, li pe mars tre bien azordi. E se ainsi ki nou bizin kree lantrepriz, ed bann dimoun a antreprann. Dan mo lexperyans personel, konbien fwa mo finn zwenn dan lepase, mo pa ti minis nanye. Mo trouv bann tre bon mason, tre bon souder, tre bon elektrisien, me zame zot inn kapav vinn enn antreprener. Parski zot pa konn le devoir du management. Se la kot nou gagn bann dimoun kouma Salim Muthy, nou gagn bann ONG ki kapav ed sa bann dimoun la sorti de lapovrete, donn zot sa premie pous la, sa premie golet pou lapes la, montre zot si lefo kouma met sa labred la ladan, epi koumans montre zot lapes, kan zot trouve koumans zot pwason, nou larg zot tou dousman, dousman. E la osi, petet, tanzantan, bizin enn akonpagnman pou zot pa retom dedan. Ena plizier lapros ki nou kapav fer. Dayer, pou ki sa pa transmet de zenerasion an zenerasion, enn bann mezir ki mwa, mo finn dir, mo finn trouv enn lekol a Saint-Eugène, ki mo dir, se vre, se koumsa ki bizin fer, se bann zanfan ki tom dan sa bann fami ki ont le besoin, parski evantielman, le paran finn gagn bann move labitid par bann granparan, lalkol e dot, mo pa pou mansionn sa. Me zanfan la, li al lekol, li. Kan li retourn lapremidi, kot li retrouv li? Dan sa milie la. Li inposib pou sa fami la sorti. Nou oblize kelkepar akonpagn sa zanfan la par enn lekol, enn boarding school ki kapav gard zanfan la. Mwa, mo pou dir, mo pou eseye de lindi a vandredi e le samdi, le vandredi swar, le paran rekiper lezanfan. Nou bizin kree sa. E sa, mo ti a voudre kone, atraver le minister de Ledikasion ki dakor avek mwa, e ankor bann ONG. Se la kot nou trouve dan le CSR money, kot bizin servi a bon esian. Pa vinn fer biznes ar CSR money. Ena telman pe fer. Nou pou koz CSR. Alor, sa bann sif la, Salim Muthy, setadir 9000 fami, 23 000 dimoun, anfin, sakenn ena so definision de poche de pauvreté, nou pou aret deba lor la. Ki sa dir, ou enn om de terin, ou, mo kone ou mars partou dan Moris, ki sa dir sa? Me mo donn ou enn budget speech kot ti an 2014, kot le gouvernman ti idantifie 38 pos de lapovrete alepok 2014. E zordi, kan nou pe gete, li pe dir koumsa, zot finn reisi trouv 33 600 household ki bann fami pov. E anmemtan, zot pe dir koumsa, lor individialite, lor individiel, 122 700 dimoun ki konsidere kom pov. Ok? Me, parmi, kouma mo dir, ena 33 000, le gouvernman, dapre zot pe travay, zot inn spot ke selman 10 000 menazer, akoz li kontenir 37 000 individiel ki vreman sa bann dimoun la bizin bann ed. Me si mo pe dir ou, si nou pran 2014, e mo revinn par deryer 2007, akoz alepok le gouvernman ti met enn minis integrasion sosial 2007, zordi 2017, 10 an. Linn ogmante sif la. Kot ti bizin redwir le pos de lapovrete, linn ogmante. La question se pose. Pourquoi Salim Moutine telman inkiet par rapor a sa? Non, non, dan mo bann resers, hein, aster mo dir enn zafer. Lerla, mwa, mo poz lakestion. Si nou ena enn minister integrasion sosial, si nou ena minister sekirite sosial, si nou ena Prime Minister Relief Fund, National Solidarity Fund, si nou ena CSR Fund, si nou ena Empowerment Foundation, me kan nou pe get, e sirtou NGO Trust Fund, sa ki ti bizin koz la taler. Kan nou ena tou sa bann institision la, tou sa la inn vini pou redwir lapovrete. Pa ti exist enn sel dimoun dan Moris. Kot nou ete, kot nou ete zordi? Ki kantite fon, kantite kas finn mete pou eradik lapovrete? Kan nou pe get nou bann assessment ki nou finn fer, be nou pe demande, eski vremem dan sa bann institision la, ena bann dimoun kapab? Vremem sa bann dimoun la pe travay? Mwa, mo donn enn lexanp. Kan ti kre National Empowerment Foundation, ti met Misie Devoy latet alepok. Misie Devoy apel mwa, "Salim, rann mwa enn servis. Zot tir mwa dan touris, zot fou mwa la, mo pa konn nanye de lapovrete, ed mwa." Se vre ki le misie, so kapasite an touris. Alor, kan mo dan enn parti politik, mo dimoun ki mo ena konesans, mo bien, ben, pran mwa, nom mwa dan bann plas kot li pa mo siez, li pa mo kostim sa. Nou bizin met bann dimoun ki konpran. Zordi kan nou pe koz travayer sosial, mo rant dan enn EF, bann la gagn enn kes sel by levy, enn madam pou fer lanket. Ki ete sa, misie Moutine, sel by levy, se kwa? Ki bizin fer pou kapav donn sa dimoun enn koudpous? Me ou pa'nn form sa dimoun la pou met li la. Ou pa'nn pran sa dimoun la, ou gete si pa vremem li kapav konpran lasitiasion, pou li kapav fer so bann lanket, pou li kapav kanaliz sa dimoun la. Premie zafer ki nou fer, nou, kan nou trouv lapovrete, ki nou fer? Nou, nou get, nou fer enn assessment avek li avan, nou get enn kou, kifer li vinn pov? Ki degre so povrete ete avan? Kouma nou kapav tir li dan lapovrete? Nou pa pou al fer mirak. Mo donn de lexanp. Lemwa dernie, nou reisi fer de dimoun sorti dan lapovrete net. Dimoun la dwa 66 000 roupi labank MDBM. Enn madam, li gagn 5 000 roupi pansion, 4 000 roupi otomatikman koupe dan so pansion, li ena 1000 roupi pou li selman. Nou reisi fer enn sponsor pey sa madam la. Savedir li tir li net dan det. Li pena pou pey DBM, li pena pou pey tou bann det ki ena, sa 4 000 roupi la, li save li, li manze, li bwar, li viv. Nou res 1 minit pou lafin de nou premie parti. Nou poz enn bon kestion. Eski lapovrete, mwa mo trouv li, bann dimoun trouv li parey kouma bann klosar, bann mandian, misie leminis, dan ou sirkonskripsion, ena so kantite, dan lezot sirkonskripsion, ena osi. Me ena enn lot fenomenn osi, se landetman. Setadir ena dimoun ki gagn bon lapey, me alafin di mwa, telman pe pey adrwat, pey agos, pe pey loan, tousala, e li vinn enn lot. Se dernie tan, mo krwar mo dir avek ou osi, se te gras a osi enn zournalis, enn moman ki glis sa, mo ti pe rod exakteman le mo ki ti bizin dir lafraz, ki ledikasion bidzeter, se enn kiksoz extraordiner. Se petet larm absoli kont lapovrete. Kont lapovrete. Ok, azordi, mo ena enn garson ki pe travay kot mwa. Sa garson la, li bon dan masonri, dan elektrisite, dan plonbri, name it, souder, tou. Mo pou dir li, li kone, si li tann sa lor sa news la, li pou kone limem. Li tous, kan li travay kot mwa, li travay 25, 30 000 roupi. Landime, ou ete pena enn sou. Tou le semenn, li lager kas ar mwa. Me pa selman li, taler la, mo ti dir, parski kifer, zot pena sa mezir bidzeter. Ena sertenn fami ki isi d'enn sertenn kominote, ki kone kan li ramas so kas, se pou so zanfan, pou sorti ladan. Fode pa ki nou etone apre ki nou dir sertenn kominote ki li koumsa, lot a lot. Mo pa blam personn. Nou bizin ed tou dimoun ouver lizie. Nou tou bizin vinn parey, nou, Lil Moris. Azordi, sa bann dimoun la bizin konpran kantite kas ou gagne, ou manz avek sa. Mo isi d'enn anfan de nef fami, mwa. Pardon, d'enn fami de nef anfan, koumsa. Mo ti a kontan reazir enn ti kou. Nou ariv alafin nou premie parti, nou pe koz kas, nou osi, nou bizin kas pou viv, enn paz de pib. Never be mine, never be yours. I'm gonna be broken. Plis lape, plis lape. Aret lager, pran drapo rouz, ble, zonn, ver, nou swiv le norm de mama later. Plis lape, plis lape. Hold on now, hold on. Take my hands and trust. De retour sur le plateau, deuxième partie de Rethink Mauritius, nou pe koz lapovrete pou set 10e edision. Nou ti pe koz larzan. Alor, ou ti anvi dir kiksoz pou finir? Wi, zisteman, mo ti anvi rebondir zis enn tigit lor seki misie le minis inn dir. Se vre, se laverite. Mwa, konn bien, Jean-Claude, ankor ou poure dir mwa, twa, to nek koze, to viv an Frans, sesi, sela. Dan 30 an mo'nn viv an Frans, ena enn zafer ki apel la Caisse commune de la sécurité sociale. Alor, ki zot fer? Ena bann asistant sosial ki pran an me sa bann dimoun la. Zisteman, sa parti ki ou dir, ledikasion la, sa se fait de cette façon. Sa kote manazerial, zisteman, pou zer le bidze de lafami la, sa se fait par enn asistant sosial. Parski dimoun la, nou bizin konpran, e tou dimoun pena sa kalite. Ki so priorite. Vwala. Se sa lapriorite. Lapriorite, se montre sa fami la kouma bizin zer so bidze. Par, mo dir ou, ena dimoun, le surendettement, c'est un gros problème en France à un moment. Tou dimoun kone sa, le surendettement. Me kouma zot inn reysi rezorb la surendettement? Se parski dan landrwa kot ou reste, ou district council, ou minisipalite, dakor, ou ale, ou al plengne laba kot sa, kan mo dir ou al plengne, setadir ou al rakont ou douler kot sa ou bizin ale, e la, lameri ou peu importe lorganism ki la, li dezigne enn asistant sosial ki li pou swiv ou ziska ki ou sorti dan le surendettement e ziska ki ou aprann kouma ou bizin fer pou zer ou bidze. Li pou ed ou o depar pey ou lokasion ki ou dwa depi boukou de tan, ou lelektrisite. L'EDF an Frans inn efas boukou bann det lelektrik ki bann dimoun ti ena, le surendettement elektrik. lwaye, sa se lameri ki ti pran an sarz, e apre, zot gagn enn asistans sosial. Ninport ki problem ki zot ena, lasistans sosial e mem la pou ed zot ekrir zot CV pou avoye pou gagn enn travay. Zisteman. Ziska la, sa va ziska la. Donk, nou, kot nou, mo panse, inn ariv ler, parski si nou pa, kouma misie le minis inn dir taler la, kone, li ena 752 milion so bidze, li ena 702 milion pou li alleviate poverty, li pa sifizan. Ou dakor avek mwa, misie le minis? Li pa sifizan. Petet. Petet. Se pa petet, li pa sifizan, parski mo sir avek so langazman ki ena, kouma li dir, avek Salim Mooti, mo panse zot ena mem parkour toulede, zot al dan lamem direksion. Me mo panse nou bizin de set fason, nou pa kapav dir koumsa, me nou pa kapav nek fer le komanter. Ou kone kifer li vinn koumsa? Mwa, mo dir, mwa, zame napa blem popilasion, sistem la ki permet li vinn koumsa. Zisteman, eski le sistem de landetman, ou trouv boukou viktim, ou Salim Mooti, lor terin? Me mo pe dir ou la, zedi, mo get dan labar la, 54 lakaz dan labar. Terib. Semenn pase, 64, semenn avan, 75. Enn dram terib, sa. Se enn dram imin. Zisteman. E de profiter. E sa, enn profiter. Se ki, dimoun la ki li dwa la? Li dwa 50 000 roupi. Li pey 650 000, finn peye. Akoz li dwa 50 000 roupi, li pa pe kapav peye. E so lintere pou fer li ogmante pou ale mem. La, avoy li dan labar. Letan ou dekortik sa dimoun la, ou dimann li, kouma ou pran? 200 000. So lintere, compound interest, capital interest, penalty interest, avoy 10 poursan komision, accessories cost, fre lakour. Tou sa la inn vini, tou li enn landetman 700 000 roupi. E mo dir ou enn zafer, se ki la, aktielman, kan ou trouv dan labar, ki bann dimoun ki rant dan labar plis ankor? Lontan nou pe dir bann ti dimoun. Zordi, ou get laklas mwayenn, ou get bann fami ki ou si mo dir ou so non, ou gagn sok, ou dir sa bann dimoun dan labar pa pe kapav peye. E sirtou, sa bann gran fami, ena enn mwayin pou sorti. Me sa bann dimoun ki dan NHDC, ki zot pran lakaz depi 83, ziska zordi, 30 bann ane inn gagne pase, zot ankor pe kontign pey sa lakaz la. Finalman, kan preske fini, kouma dwa enn ti bout, al sezi sa. E nou fer plizier rekomandasion di gouvernman. Anplas ki le gouvernman, mo kone lane pase ti met 260, avan ti met 480 milion pou fer renovasion Koulbandal, sa lane met 275 milion, kifer pa pey sa dimoun la so det 30 000 roupi? Tir li dan lapovrete, li vinn propriyeter, li kapav 10 000, li ranze. Ala NHDC, ou bien? NHDC. NHDC. Si ou get Camp Levieux, inkrwayab sa. Non, non, selman nou bizin fer enn apros osi danaliz, hein. Mwa, mo finn gagn boukou bann ka koumsa, kot dimoun la, li pena okenn volonte, omwin li montre ki li, par rapor seki li pe viv, li pe travay. Mwa, mo konn plizier ka kot mo analize, mo avoy sa minister de Housing, bann la analize, non, kouma dimoun la gagn enn ti volonte de peye, nou kapav etann li, me nou pa pou, kouma dir, etouf dimoun la. Mwa, tou le ka ki mo finn avoye avek misie Gilles Lantete, bann la dir, nou pou analiz so ka, me li bizin kanmem, se koumsa, nou pa kapav dir dimoun la kado seki li reste. Non, mo panse, li bizin enn mwayin. Non, non, mwa, mo panse, nou pa kapav, ok, nou pa fer Si ou gagn ninport ki ka, ou avoy ar mwa, mo pa avoy sa, ou gete bann la pou, me mo panse, mwa, bann dimoun ki peye depi 83 inn vini, inn ler, mo krwar, bizin get sa fami la. Zot lavi inn fini ar peye, peye. Zame zot pou kapav sorti dan lapovrete. Epi zot pa pou ena le moral osi pou, Di moman kan vinn enn propriyeter, ou kone sa pou ou, enn kontra title deed, li pou mwa. Aster mo fer demars, ranz li. Mo met li prop, mo pintire, mo vinn propriyeter. Dime mo kapav vann li. Si sa dimoun la. Non, sa li kanmem. Non, mo dakor. Otan ki mo rapel, hein. Non, otan ki mo rapel, se finn ena mem le de zane konsekitif, mwa, mo ti pe dimann, ki sa bann kantite dimoun ti pe fer divan Government House la, mo pran ransegnman, ti ena boukou, boukou de fami, akoz le minis an kestion, le minister, ti vini, pi fer tou dimoun vinn propriyeter. Li existe, hein. Alor, mwa, mo krwar ki ena bann ka, li bon, mwa, mo invit ou, hein. Mo laport ouver pou tou dimoun. Non, ki ena bann ka parey, vinn raport ver mwa, mo pou swiv sa. La dernie fwa, kan nou fer bann prezantasion, bann minis de Finans, nou dir, le gouvernman, le minis Housing, zot kapav fer bann amnisti. Tir dimoun la so bann lintere, tir so kapital, diminie lamwatie, donn enn moratwar de 6 mwa peye. Boukou dimoun nou sov Zot fer, zot fer. Me ti bizin kontign sa insesaman. Koumsa, nou kapav redwir le nonb de lapovrete. Le kriter, lalwa e la, me selman de lot kote osi, ena le kote imin, kot mo kone, bann la aksepte par ladiskresion. Get, mo pe donn ou enn lot fe ankor. La, si ou rant lor Cause List sa semenn la, ou gete sa kantite MHC pe pourswiv dimoun la. Nou'nn ale, nou'nn koze. Nou'nn fer bann prezantasion, nou'nn zwenn ladireksion, nou'nn koze. Bann la osi pe fer le maximum pou ede. Me selman, kouma sa politik donn loan la, kot kapasite de repeyman pa pou kapav, kifer pe donn loan koumsa? Bon, nou aret deba lor sel YDV, ok. Bon, ou enn pasione lor housing, lor seki mo pe dir, mo pe anpes vinn dimoun vinn pov. Nou retourn inpe dan le deba, Salim. Alor, Alain Wong, ki gouvernman pe fer pou konbat lapovrete? Ekoute, mo finn deza dir sertenn mezir ki, avan mem lakestion ki ti poze. E antrot, mwa, mo krwar ki ena le sis pilie ki finn enonse resaman, parski ti ena enn atelie de travay avek Lasinn, Moris, Sinn Afrik ki finn organize, ki mo ti organiz sa dan mo minister. E le sis pilie ki la, dir koumsa, nou ti bizin enn model de krwasans ekonomik, inkliziv, kot krwasans of bann oportinite danplwa, mie peye a se ki o ba de lesel. Savedir nou bizin regle sa vreman, fode pa ki ena bann antreprener, bann dimoun ki anplway bann dimoun ki profite e rann bann dimoun preske lesklavazis kelkepar. Nou bizin egaliz sa, nou pe lager kont sa ankor. Nou bizin enn investisman masif dan ledikasion, laformasion, mo ti dir li taler la. Laformasion, laformasion, tou seki konsern laformasion. Inkontournab, laformasion. E nou bizin enn sistem de sekirite sosial for. Nou bizin kontign sa, hein, pou ed bann fami ki viv dan bann kondision de povrete absoli. Nou bizin kontign l'empowerment e soutien bann lafami pov, tou ki montre lavwa ver bann meyer kondision de vi atraver enn kontra sosial. Dimoun la bizin angaz li. E kan li angaz li, tou kouma ena sertin, li pran langazman a 30 an de sela, epi zot trouve, apre 30 an, zot andet zot, zot fer bann lezot zafer ki pa ti bizin fer petet. Alor, nou bizin senkiemman enn apros baze sur enn kontra sosial e enn mwayin de met a term bann transfer, taler Salim ti koz sa, mo dakor, interzenerasionel, savedir de zenerasion an zenerasion. Atraver, kouma mo dir, bizin petet, li malere de dir sa, dimoun pou krwar nou pe kas bann fami, non, nou pran bann zanfan, nou montre zot enn ledikasion diferan. Mo ti fer enn lakaravann de lamitie, mo pran bann zanfan, 15 zanfan, mo fer letour Moris, o bout de 3 zour, sa bann zanfan la inn transforme. E ti ena zanfan, mo pa pou dir, ti ena bann zafer vreman pa korek, e zot inn sanze. Lefe ki nou sorti dan sa kokon, zot trouv enn dimoun diferan, ki koz ar zot diferaman, e ena pe dir, e minis, zot pe inpresione. Mo parey, mo'nn mars ar zot pandan enn semenn. Nou'nn fer letour Moris apie. Mo'nn aret dan bann fami, bann lezot, montre bann kondision, e li ede. E sirtou, a Moris, sa konba kont bann fleo de lasosiete. Li tro sinp, enn dimoun kouma li pa bien, bann la donn li enn zafer, dir, "E, to pou santi sa korek la." E li tom dan enn spiral infernal, akoz li plonze. Epi mwa, odela de tou sa, mo siper apresie, mo pa fer politik, mwa, me sa mo bizin mansionn li. Kan mo ti al get le minis de Finans, ki le Premie Minis, mo ti dir li sa zafer, kone nou fer tou zafer pou pov, me kifer sif la pe ogmante? Me parski ena bann dimoun ki dan bann middle class, ki tom dan lapovrete, e zot pa sorti, parski nou pe fer tou pou bann pov, swadizan pov, me nou pa fer nanye pou bann dimoun ki travay. E se la kot li vinn avek mezir de la tax negativ. Savedir dimoun ki travay, nou ankouraz bann dimoun ki travay deklare, kan ou travay, ou pou kontign gagn kas, tax pou pey ou. E sa, se son, anfin, de bann mezir. Nul n'est parfait. Epi, dan kelke tan, nou pou revini, nou refer nou kopi, nou revwar nou kopi, eski nou bizin korize, parski zame, nou kone le bi, se nou dir 100%, tap lestoma, li inposib. Parski kan mwa, mo ti travay avek le klochar, kone mo ti fer letour Moris, mo ti naze pou fer ramas kas, pou fer labri de nwi. E sa bann klochar la, kifer mo'nn fer sa? Parski si mo'nn trouv bann kamarad de klas, akot mwa, kan nou ti apel nou kank, nou ti asiz alaryer, se ti bann front row sa. E kan mo trouv zot dan Port Louis klochar, ena enn problem. Enn gro problem. Se parski zot inn ariv enn moman kot zot, enn serk, zot bizin plis de sikolozi avek sa bann dimoun la. Zot trouv enn zafer, zot degout lasosiete, zot fer enn rekliz. Se sa le klochar, hein, li refiz lasosiete. Li pa le ou manze, li pa le dormi okenn plas, li le trene kouma li anvi. Laliberte, kwa. Laliberte, me kelkepar, se imin, nou pa kapav trouv enn dimoun lor lari ki, kan ou donn li enn ti zafer, parfwa zot refize, hein. Ou kapav, sa li bizin kone, sa, ena dimoun pou refiz ou. Pou dir, mo pa bizin ou. Avoye enn ki refiz ou manze. Refize, mo pa bizin ou, mwa. Donk, kouma to apel sa sis P ki Alain Wong finn dir la, sa sis P pou konbat lapovrete a Moris? Il y a d'autres à ajouter sûrement, mais pour l'instant, il y a six. Ena sis, inn dir sis P. Non, sertennman, seki mo panse li pe vinn dan le plan Marshall. Mo panse li ladan. Me selman kan ou get le diskour bidze de 2015, ti dir alepok ki nou pe amenn le plan Marshall. Zordi 2017, nou pe revinn ankor le plan Marshall la. Deza nou traverse, ok, enn. Me kan nou pe koz, kouma le misie minis finn koz sa sis pilie la, ena boukou ankor pou fer. Enn, si enn dimoun, li pena enn minimem vital, li pena enn lapey desan, li pena enn bon lozman, so lavi pou kontign roule, so train de vie pou kontigne ziska so zanfan pou rant dan sa sistem relatif ki so papa finn fer. Papa dokter, piti dokter, papa avoka, piti avoka, papa pov, piti kontign pov. Malgre nou ena enn sistem ledikasion, me kifer sa zanfan la, li pe kapav, li pe gagn ledikasion gratwit, li pe gagn transpor gratwit, li pe gagn manze, bwar dan lekol, kifer sa zanfan la pa pe kapav sort dan sa gouf la, li? So papa inn rantre, li pa pe kapav, li bizin trenn sa lavi la parey. Mo donn ou lexanp, La Valette. Alepok, La Valette ti fer enn integrasion, ti donn lakaz, ti donn tank, ti donn sof soler, ti ankadre zot, ti met bann kres, fer bann madam met zanfan ladan, al travay. Me si ou rant dan La Valette zordi, ou al gete, li vinn enn site. Kifer? Nou demande, eski lakonpagnman finn kontigne? Eski drwa de regar ena ankor ena? Eski bann la peye osi? Eski laformasion finn fer? Kan ou ti al La Valette, hein? Inn gagn enn 6 mwa de sela. Me mo ti pou konsey al La Valette. Refer letour. Donk, wi, parski kapav kan ou pran, se mwa pa kone. Non, pa ki mwa sa, se pa mwa, hein, se pa mwa. Non, non, non. Parski mo trouv, e dayer, de dernie, kan sa bann, le forum ki ti fer Lasinn-Afrik, ti amenn bann la La Valette. Ouvertman, san prepare, tou le delege, ena sertin minis ki la, inn ale, e ki dir, le Nations Unies, ki mo ti al Mozanbik resaman, pou ki bann la dir sa diskour la, ki Maurice is the champion of poverty alleviation. I wasn't there kan sa finn koumanse, se pa mwa. Mo panse ki Moris, le sistem ki nou ena dan Moris, nou nimero 1 dan Lafrik. Ah, mintnan, nimero 1 ne suffit pas. Probableman, parski nou ena ankor bann ka. Kouma ou kone, ou mem, ou mwa, nou tou pe lager, nou pe koz sa zordi otour d'enn tab. Nou bizin kone kouma pou fer li vinn meyer, me kan ou trouv, ou bizin flag plis bann dimoun ki finn reisi ki dimoun ki pa'nn reisi. Se enn fason de kominike ki montre lexanp. Mwa, se lafason ki mo fer. Kan mo trouv ena enn lager, mo pa get sa lager la, mwa, mo gete ki dimoun pe met lape. Se sa ki mo gete. Kan dimoun demann pou fler, mo get so fler, mo pa get so fimie. Nou get le kote pozitif, nou kre sa latmosfer de pozitivite otour de nou. Li tre, tre inportan sa, hein. Si nou pou kontign tape, tou le media dir, tou dimoun pov, tou dimoun bizin sa. Mo ena kelke zami zournalis deza ki deza avek mwa inn anbarke dan le mem fason de panse. Nou dir, fer atansion. Enn dimoun intel, nou apel, se dimoun pe servi lapovrete kouma enn biznes, ou dakor ar mwa? Wi, sa, non. La, nou devan enn ka, enn personn, pa pou tro donn nouvel, akoz li pe servi bann dimoun pov pou al rekiper terin, li konstrir bann lakaz tol, li fer bann Rodrige vini pou vinn dealer ladrog, pou fer laprostitisyon, e dot, mem lezanfan. Mo pe swiv sa de tre pre. Parski sa, se bann piez kot nou fasil rantre, kot met enn dimoun divan ou, enn linz desire, bann lakaz tol, me nou rant devan lavre verite pou nou kapav vreman ed lepov. Zisteman, ou ena enn bidze de 702 milion de roupi pou alleviate poverty dan Moris. Alor, a kwa sa ser sa, tou sa bann milion la? Ben, ena plizier mezir, hein, ki pou dir mwa, e nou, dayer, ou pe anons mwa 700 milion, mwa, mo sitie sa avek le 800 milion ki mo gagn dan gro bidze, ou konn sa detay la, ou ena sif la devan ou. Me mwa, odela de tou sa, se, kouma nou dir, se l'empowerment. Le pli gran defi, se nou bizin servi sa larzan la, epi ed le pli demini, o pli rapidman, dan lemerzans, emergencies, enn dimoun so lakaz brile, sipa enn dimoun gagn inondasion, oubien mem ki mo pe azout li, se ki, ou pe konn sa an avan premier. Mersi. Mo pe azoute, kan ena bann proze dinportans nasional ki bann dimoun pe soufer, mo minister bizin kapav azir pou zot. Ou fini konpran? Ah wi, dakor, mo Alor, mo konpran. Mo fini gagn lakor la, avan mo rant, mo ti lor telefonn, mo gagn lakor la avek minister de Finans, ki nou, mo kapav azout sa ladan. Parski kanmem, nou pa kapav, parski ena enn proze nasional pou tou lepep, de trwa dimoun bizin soufer. Mo pa dakor ar sa. Erezman, donk, le konsey, bann finn dakor, dir mwa, ena rezon, nou bizin kontign fer pous sa dan se sans. Se bonn nouvel, alor. Tou seki pase dan so ser, donk, se pa bizin dir plis de sa, parski mo pa le gagn bann emil, hein, parski mo gagn bann dimoun fos pi koste la, non. Non, sertennman, se ki, okontrer, nou, nou pe kontan, nou. Kan nou trouv le gouvernman so politik, parski kifer mo dir enn zafer, kone mo ena grandi trouv sa lor televizion, mwa. Kouma ariv lafin desam, ou trouv tel dimoun li met enn podium dan so landrwa, li invit le minis, minis vini, depite vini, reini bann zanfan dan landrwa, ou trouv enn ta sak, enn ta kaye, enn ta gom fitwa lor latab, zanfan la vini, sa, se ankor bien. Li pov, sa, zis sa zour la, li pov. Minis la vini, donn li so sak, ale, pas enn ser, ale beta, korek. Landime, piti vinn ris. Se pa sa. Se pa sa ki bizin fer. Povrete, li pa pou enn zour, sa. Povrete pa pou fer lapiblisite. Povrete pa la pou mwa sa, mwa. Non. Dan lasoufrans, pena kouler. Dan larm, pena kouler. Dan limanite ki ena kouler. E mo pou interonp ou, parski, kone, parfwa kan mo pe koze, mo trouv sa bann zafer la divan mwa. Mo trouv sa bann zafer la divan mwa. Ou pe konpran? Mo ti dir ou enn fwa, mo'nn rant, zordi si ti Saint-Malo ki'nn vini. Nou'nn reysi ankadre sa bann dimoun la. Pa kone, madam ti dan lakaz, misie trap peser, nou'nn reysi ankadre sa bann dimoun la. Nou'nn kre bann ti kooperativ pou zot. Zordi, zot pe reysi gagn bann la, gagn ti lamone zot lame, zot pe reysi pey zot loan. Nou'nn pran zot, nou'nn amenn zot pou kapav trouv enn solision kouma kapav redwir zot dan lapovrete. Ou pe konpran? Me mo panse avek bann plan koumsa, ki bizin fer? Labirokrasi, kot nou ete aktielman, pou nou kapav eradik lapovrete. Si mo pe dir ou 2007 pou vinn 2010, bann ane nou ena ankor patoze, pietine an plas, inn ler pou kapav aret sa zistwar birokrasi la. Komie dimoun nou'nn avoy dan NEF pou al laba, bann la dir nou, ou pa tom sa kategori la, ou bizin anrezistre dan SRM, ou bizin sa, ou lapey tro for, ou bizin 10 000 roupi. Finalman, retourn a zero. Mwa, mo panse ki, mo propoze ki nou bizin revwar le sistem administratif. Sa dimoun la, li pa konpran sa teknisite de bann formalite. Kisannla ki pou gid li, kisannla pou sansibiliz, kisannla ki pou montre li ki bizin fer. Sa, se tre inportan o nivo di minister. Si minis, li pe rekomann enn dimoun al NEF, bann la pou fer enn lanket avek ou, selon ou elizib, ou pou merite. Me kan li rant laba, kan li get sa bann formalite, get sa bann dokiman, sa bann papie ki demann li pou amenn li la, si so propriyeter pa pe donn li enn rent book, si lalimier pa lor so nom, li fini blackout total lor li. Zisteman, nou aret la mem, nou fer enn ti paz pib, nou retourne pou la trwaziem e dernie parti de Rethink Mauritius, se lapovrete. Time flies now. Standing right by you. Never be mine, never be yours. I'm gonna be broken. Plis lape, plis lape. Aret lager, pran drapo rouz, ble, zonn, ver, nou swiv lenorm de mama later. Plis lape, plis lape. Hold on now, hold on. Take my hands and trust. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life? De retour sur le plateau de Rethink Mauritius sur la pauvreté, alor nou tann sa mo la, Alain Wong, le plan Marshall. En quelques mots, mo kone ou prese, c'est quoi le plan Marshall ? Ben, le plan Marshall, deza, mo bizin res enn zourne avek ou pou explik ou. Le plan Marshall, non, les grandes lignes, les grandes lignes, voilà, c'est que le plan Marshall, inn koumanse depi, efektivman, san ki nou finn pibliye li. Le plan Marshall, se enn dokiman de travay ki nou pe fer li, parski le plan Marshall, kan nou pe reget lakopi o fon, ena petet bann ti mezir ki pa pou kapav pibliye sa, parski dan so fason ki li ete, parski ena seki pa pou kapav fer Moris, ki Nasion Zini finn pran, li pa adapte avek nou kontex. Se pou sa, avek boukou de pridans, me lamazorite de bann mezir de plan Marshall, nou deza la. Le dernie pli gran etap, se ke sela konsern tou le gouvernman, tou le minister. D'où la konpleksite, kot enn minister, kan li bizin so bann lezot minister travay ansam, ou retom dan sa zafer prosedir. Li enn traka terib. Alor, ki mwa, mo ki mo fer mintnan, mo deside, il y a 2 mois de cela, mo met enn desk ki reprezant sak minister, se mwa. Donk, limem, li liez, pa bizin lot minister la ki vinn ver nou, sa nou al laba, me li deza dan mo minister, li pozisionn enn desk santralize ki kapav koordinn bann travay. Kouma mo dir, si demin lantreprenarya, SMEs, hein, bizin le minister de misie Bholah, hein, si mo bizin zafer bann peser, bizin, tou sa, se l'empowerment, se ou, se pa avek mo minister. Li konsern tou lezot minister, sof mo minister. E alor ke le plan Marshall, li akot mwa. Alor, se bann la ki bizin fer pran bann mezir korektiv, aport sa bann zafer la, ledikasion, laformasion. Se pou sa ki nou dir ke zot bidze n'est pas suffisant. Non, se pa mwa. Le bidze exis deza ayer. Zot bizin fer sa pou li rant avek le plan Marshall. Se enn puzzle ki nou bizin met ansam. Alor, se sa ki nou bizin konpran li dan enn sertenn fason, me avek boukou de rekil, hein, parski li pa fasil kan ou enn dimoun toutswit fer lasarite, se bien. Me kan nou kone, kan nou fer li mal, a move esian. E se la pir de soz ki nou kapav fer. Hein? Dan plan Marshall la, ki deza an plas la, non? Ena boukou de soz. Ekoute, mo pa la pou, mo pena sa an tet, hein. Ena boukou de soz ki nou finn deza met an plas dedan. Ena kelke mezir, e le pli gran, se koordine avek tou lezot minister afin de travay pou le plan Marshall. Kouma ou trouv inpe le plan Marshall la, anfin, li, bon, le plan Marshall, li pa ankor pibliye, aparaman. Minis pou dir kouma gagn sa bann mo dan le plan Marshall la. Bon, le plan Marshall, dayer, so slogan, li dir sa, "Leaving no one behind." Hein? Non, non, sa, se son le mezir ki nou dir, voilà, me kouma nou fer sa, voilà. Si nou bizin depikte tou, nou analiz enn par enn. Mo krwar nou pa pou bizin. Deza, le minister li fer li, se enorm, hein, le gouvernman ki fer li, avek plizier ONG. Il y a beaucoup de choses à parler. Moi, je crois que la meilleure façon, e ki mo bien kontan mo trouv mwa anfas de Salim Mouti autour d'une table, c'est la meilleure façon de se comprendre. Exactement, c'est ce qu'on voulait. E la, mwa, mo invit Salim Mouti vinn pli souvan dan mo minister. Ah, ena invitasion, alor. Ok? Vinn pli souvan dan mo minister. Me sa, non, misie le minis, mwa, ou kone, mo ena enn sistem travay, mwa. Pou mo kapav fer mo travay, mo ed ou, fode mo pa bizin pas par sekreter konfidansiel, PS, pa zafer. Prosedir. Prosedir. Me si nou mwa, kapav, ou kone, mem sa, kan ou fini dir mwa, mo bizin repas par zot, mwa. Se sa, Leson la birokrasi de kote. Se sa ki nou avans vit, nou al vit. Mwa, mo ti voudre tir sa ves la, sa kamarad, met sa lor ou, mwa, asiz dan ou plas, mo dir, ale, trap. Nou ena ankor, atrap pwelon la dan ou lame, gete ki li ve dir. Zisteman, avan ou ale, avan, mo kone ou ena kalandriye sarze, nou koz inpe CSR, alor, li tourn otour de 800 milion par an. Me kifer bann ONG, mo tann dir bann ONG, zot pa pey kas. Ena nouvel prosedir, mo tann sesi pe ferme, lot la pe Il y a du vrai, du faux, li vre, li fo, me parski, se vre. Kifer finn gagn enn CSR Foundation? Se, evidaman, li pa'nn fer sa parski li ena anvi fer, li rekontrol kwa ke se swa. Se parski finn ena boukou plint. Mo krwar zot tande. Ena ki gagn boukou larzan, epi dir ki li fer sa. Lot ki pa'nn gagne, dir kifer nou pa'nn gagne. Nou sey analize. Kan nou analize, dir, bon, bizin met enn larbit. E ou kone, larbit gagn touzour kout ros alafin. E la, nou pe fer larbit. Enn kav soufle kou, lot pa pou dakor. Lefe la, se ki se vre, nou, kan nou analize, me mintnan, ti ena le CSR Foundation ki finn pran, avek le board, ki ti pe fer le travay, analiz bann plan. Pa ti ankor rekrit dimoun. Le prosedir pou rekrite dimoun, il faut que ce soit transparent. Nou gagn enn sosiete pou rekrit pou nou. Li rekrite. Kan fini rekrite, mintnan, bann la bizin asize travay, bizin trouv enn anplasman. Me sa, se depi mars, la premie fwa ki le CSR Foundation finn asiz ansam. Se pou sela ki mwa, mo ti plede, e ki mem le Premie Minis ti dir wi, set ane, ti ena 50, 50, me ti ena dot ki ena bann proze ki finn depas so 50. Ki dir koumsa, be it's ongoing. Mwa, mo dir, mo pa kapav arete, mo pa kapav pran sa responsabilite. Bann la dir, mo pe ferm ONG, mo fer sesi. Mo dir, ok, kan zot kapav, si zot ena enn donater ki pe al direk, ki li tom dan le kriter, zot fer li. Me li bizin aprouve par le fondasion. Par larbit, bizin dir, wi, mo dakor ki pe donn sa kas la dan se sans la. Li pa fasil, par la fondasion, li al direk. Final, li boukou larzan, sertin, li al koumsa. Dot osi pa finn gagn repons. Kan pa finn gagn repons, mwa, mo finn pres le CSR Foundation. Mo rankont zot inikman par zot, le chairman, inikman pou sa, mo dir, ki ou pe fer? Ki pe arive, ki fer mwa, Misie Minis, il faut analyser, il faut faire attention, et cetera. Le cas est arrivé, semaine, il y a deux week-ends de cela, enn ebdomader, li vinn akiz mwa, mo finn donn enn ONG dan mo sirkonskripsion 3.2 milion, mo pa mem kone sa. La, li sa mem, pa mem vinn devan mwa sa. Kouma sa fer? La fondasion, li met enn dosie devan mwa, li dir, nou aprouv tan proze, tan finn rezete, a tit d'information, ki mo signe? Noted. That's all I do. Mo pa al aprouv proze CSR, mwa. Mo pa rant dan board CSR, mwa. E pa mwa ki nom sa board la, ti nome depi avan mwa osi. Non, ou ena drwa de regar, non? Hein? Ou ena drwa de regar. Non. Le sel drwa de regar, kan ena plint. Mo dir, analiz, ena enn plint, Misie Salimouti, mo pa, tou dimoun pligne, mo pran bann plint la, mo redonn laba. Li revinn devan, mo redonn ou. Mo pa pou al asize, mo vinn, ale dir mwa kwa, koman. Bon, analiz, se vre, ena dimoun vinn dir mwa, ou kone fason de fer, vwala, nou servi larzan la, nou reflesi, nou reaziste nou bann fason de vanse, nou remet bann paramet dedan. E se seki nou pe fer. Me pourtan, lebdomader, tro kontan pou tir lor enn minis, aparaman, gouvernman fini zwenn pou fer mwa step down. Mo espere, premie fwa mo pe fer li, mo pe pourswiv sa ebdomader la. Me zisteman, nou, si nou remarke, kan nou fer bann resers pou lemision, nou trouve ki ena 300 organizasion charitab. Li rant dan bann kriter, bann guidelines, sa, oubien li separe avek sekirite Ou konn sa sif 300 la? Ah, oui. Sa avek MACOSS. Non, non, avek, sur le site de la MRA, nou gete de A jusqu'à Z, ena, c'est ce qu'on appelle les organisations charitables. Ouais. D'accord ? Bon. E kone konbien ena Moris? Konbien fondasion? 10 000. 10 000. Eski dan 10 000, MACOSS rekonet 300. Se sa mo dir sa, 300, hein, 300, MACOSS rekonet 300 ki fer vremem travay. Nous, il y a une seule chose qu'on voudrait savoir. Je sais que ça concerne pas votre ministère, mais peut-être que à l'avenir, comme vous, vous dites que vous faites un petit peu la liaison entre tout ce qui ne fonctionne pas, on aimerait bien savoir quels sont les moyens qu'on a, ces gens-là touchent de l'argent, quels sont les moyens de vérifier qu'ils sont en train de bien faire leur travail ou leur travail est efficace ? Absolument. Est-ce que, c'est pas votre ministère, je le répète encore une fois, mais ki mwayin nou ena zordi pou kone ki sa 300 ONG ki dir zot bann organizasion charitab la, sa larzan ki zot touse la, kouma zot depans sa? Alor, mwa, ale, mo fer larbit la. Si enn dimoun dir mwa koumsa, par exanp, ou kone, mo pe fer enn zafer pou tir dimoun dan lapovrete, Ale, mo fer enn lakres. Enn bann lexanp, hein, mo fer enn lakres, mo ena 50 zanfan, mo bizin tan larzan, e kan mo realize lafondasion, ou zot vinn dir mwa, me sak zanfan pe depans 10 000 roupi par mwa pou sa zanfan la. Mo poz mwa lakestion. Sa, se sa, se sa Me ki manier ou donn 10 000 roupi, gouvernman pe donn 4 000 roupi, enn lot pe donn sa. Zot pou dir, ou, me kone, mwa, mo fason ki mo okip mo zanfan, pa kouma ou pe maltret li. Li ena linpresion, lot la, li pe zour lot la, la. Wi, wi. Me nou ena enn kriter, nou met enn barem. Me an se moman, non. Ou get sa bann dimoun la kriye, tape sa. Mo pe zet sa bann zanfan la dan lari, anfin, gouvernman pe zete, lot, lafondasion. Me se la, si mo pou pibliye zot sif, ena finn, mo finn mem trouve enn ki finn vinn ver mwa plengne, dir mwa, li pe pran bann edikater sorti Lafrik di Sid. Kan mo gete cost tickets. Mo dir, konbien dimoun pe amene? Dir mwa trwa. Mo dir, kouma kout sa pri la? Dir mwa, non, kone sa bann dimoun la pa kapav vwayaz dan biznes sa. Pa kapav vwayaz dan ekonomi sa, bizin met zot dan biznes. Ah. Epi, mo get zot larzan ki pe servi pou leberzman. Par milion. Mo dir, kifer? Dir mwa, nou kone, bizin met zot dan lotel. Me kot sa larzan la? Kifer ou bizin donn sa larzan la, sa dimoun la? Avan tout soz, ki mwa mo finn fer, ki Salim pe fer zordi, du bénévolat. Me Salim, ou ti pa gagn sou. Mo espere. Exactement. Ou pa gagn sou pou fer sa, parski ou fer li ek ou leker. Ni nou pran sou osi. Se sa, ou pa gagn. Nou done. Me kifer ou deklare ou fer benevola, si ou bizin pran larzan ki vini touletan? Les sa, les sa pou bann institision ki fer li. Mwa, mo dir, mo davi, tou kom lepov ki nou ed zot pou kontigne, mwa, mo dir enn organizasion non gouvernmantal, kouma nou dir bann NGO, bann benevola, mo donn zot lamem pous, epi zot bizin debrouye. Ou pa kapav kontigne enn serk pandan 10 an, 20 an, kontigne pran larzan. Wi, me mwa, seki mwa mo pe dir, Misie le Minis, se ke larzan ki nou itilize pou donn sa bann dimoun la, se larzan de kontribiab. Kontribiab. Enn parti. Mwa, mo ti a kontan kone, dan sa 300 ONG la, kouma nou fer pou verifie ki zot travay, ki zot pe dir la, eski li verifiab, li pa verifiab? Parski sa fer dezane ke se antrin d'aler koumsa, e 300 miltipliye par X somme d'argent que vous savez aussi bien que moi combien d'argent on leur donne, parce que ils amènent des projets viables, on en parle, on fait tout ce qu'il y a à faire, mais comment quantitativement on vérifie ce qu'ils ont dit, ils l'ont fait et que ça a apporté des résultats ? Sinon, la pauvreté, elle sort d'où, là ? Mo bizin, avan ki mal persi seki mo finn dir presedaman, ou kone, se inportan gagn bann NGOs. Tre, tre inportan. Bann la donn enn led extraordiner dan tou lepei, hein. Moris, pa, li osi, li bizin li. Lamazorite de sa NGOs fer bann travay admirab. Admirab. Me ou gagn touzour, kouma mo finn dir, kouma ti lafonksion piblik, ou gagn bann brebi gale, bann dimoun, bann profiter, bann ki konn ekrir bann proze extraordiner, ou get sa lor papie la, mama. Me apre, gete ki kantite inn fer, se verifiab. Si zot pe fer li, zot pe retourn kas. Ena ka pe retourne. Ah, ena ka pe retourne. Wi, retourn, biensir. Kan nou verifie la, rekile sa. Zisteman. Me selman pa kapav. Nou bizin kontign verifie. Se pou sa mo redir ankor, bann dimoun pa kapav, bann ofisie, pe inport ki kote dan board, ou enn dimoun ki selman, it's a desk officer. Dimoun bizin lor terin. Ase sa, ou kone? Sa mo pe asiz ar ou par respe devan tele avek mo palto, kravat, kouma ou osi parey. Me selman, sa ve pa dir ki so pa mal abiye. Me nou, me selman, le pli inportan, se det pros, a realize. Si mo pe koze zordi, se parski mo kone mo kapav amenn sa, mo kapav met o defi. Desann avek mwa, seki zot dir, poz de povrete, nou al ansam. Mo tir dimoun ki kot zot pe travay dedan. Me li penaliz, ou kone kisannla? Se bann vre pov ki dedan. Wi, se zisteman, se sa ki nou pe dir, li penaliz bann vre pov ki dedan. Kouma nou fer pou etablir enn sistem kot nou pou ena enn kontrol desi e ki kantitativman nou kapav dir, get sa. Nou avans bann sif, nou dir nou ena 39 poz de povrete, nou ena 9000 fami ou je sais pas combien de fami ki nou ena. Kantitativman, kouma nou kapav dir dan 6 mwa, vwala, nou ti ena 9000, be, vwala, nou ariv 5000. Ou kone, parey kouma le chomaz. Par exanp, dan le gran pei, le chomaz, li kalkile tou le mwa. Nou dir koumsa, sa mwa la, nou ena 10,5 % somer, e be, le mwa prosin, on regarde, eski sa a ogmante ou sa a diminie kantitativman, on le fait. Ena bann mezir ki mwa, mo pe panse koumsa an deor, ou kone. Mo, souvan, mo fer le metafor avek le spor, ou realize. Enn scoreboard. Vwala. Parski kan mo ti fer mo konsta, seki Salim ti pe dir taler la, kan mo trouv NEF, kan ti finn koumanse, 2009, ti ena anviron, sertin benefisier, pa mo krwar 3000, 4000. Epi, dane an ane, kouma dir, bann la kontan tap lame, e nou pe trouve komie pov ena, nou pe azoute. Le bi, se pa sa, le scoreboard. Exactement. Si mo ti kapav, kouma dir, dan enn kazino, gagn bann sif ki pe donn bann masinn asou la. Jackpot, pou mwa, mo ti gagn bann sif tourn alanver. Ouais, decreasing. E mo dir, kan sa tourn alanver, decrease. Sak fwa bann ofisiel laNEF ti bizin dibout dir, "Yes, we did it." Voilà. Sa, se le vrai, the real goal, hein, parski sa ki nou pe rode. Pa, wi, mo kone, mwa, mo sanpion, mo pe okip 100 fami, mwa. Dime, mo pli gran sanpion, mo okip 100, non. Mo enn sanpion parski mo gagn sa dan ou zone. E sa pe decrease, mo finn mem vini fer bann propozision tel ki bann incentive. Se bann ofisie ki travay, ki vreman ti enn dimoun dan lapovrete ki swiv li, li gagn bann incentive. Dan la, kitfwa mo pou gagn bann dimoun ki pou mwins fer 9 er, 4 er. Ou trouve? Se, mo pa kone, mo pou eseye. Mo pa ne, kouma dir, nou pena, nou vinn minis, nou pa exper dan lamatier neseserman, me nou ena enn lintelizans ki permet nou kapav analize, eseye avek bann profesionel ki sir terin, kapav fer bann travay la, e nou, nou osi nou analize. Nou la, nou enn larbit, hein. Ben voilà, Salim, la porte de monsieur le ministre est ouverte, d'accord ? Travail de concert. Le but de l'émission Rethink Mauritius, c'est de rethink tou seki nou kapav inn fer dan lepase depi nou lindepandans et de trouver les meilleures solutions, des solutions adaptées à notre ère, à l'année 2017, 2018 et au troisième millénaire. Mwa, mo panse ki, ou kone, enn lexanp ki mo bien kontan an Allemagne, se ki le patrona e le sindika asiz ansam, trouv solision. Eben, mwa, mo panse, zordi, le minis inn ouver enn laport, enn gro laport, an tou ka. E Salim ki bien lor terin, mo panse zot kapav travay ansam. Me kantitativman, ou kone, pou donn le rezilta, aujourd'hui, nous avons beaucoup de négativité qu'on voit un peu partout, gouvernement, ancien gouvernement, ceci, cela. Mwa, mo panse, avek latet ansam, nou met bann sif ki nou'nn dekouver, epi nou gete kouma nou pe decrease sa bann sif la, nou pe diminie sa bann sif la, nou kapav dir nou ena rezilta, me tan ki nou pena vizibilite lor nou rezilta, nou pa kapav dir si nou pe reisi dan leradikasion de la povrete ou pa. Eski zot dakor? Mwa, mo pou terminn lor la mem. Mwa, mo terminn avek enn sel kestion, eski loperasion donn soulie, donn kaye, donn liv pe repons sa isi, parski eski sa sistem ki donn larzan 2000 roupi la pou satisfer ou? Parski mwa, mo bien sir, bien sir ke non, bien sir ke non, hein, parski ou kone la depite, madam Aurore Perraud, ti poz lakestion, li ti kone, parski li ti kone ki mo panse. Me selman, antan ki parlimanter, mo pa ti kapav donn enn garanti. Me mo kone dan ki direksion mo ti pe ale. Parski, ou kone, dan enn kaz dimoun, ena pou dir wi. Deza alepok, kan zordi mo dir li, ou pe gagn boukou zafer an primer, hein. Me se bien, se bien, se bien. Ou pe gagn, nou ti pe konstate kan dimoun pran sa bann kaye, bann materyel skoler la, bann zanfan mem pa gagn sa. Ou al lari Farquhar, kan ti ena marsan anbilan, ou trouv sa lor lari. Ou finn konpran? Savedir pou li gagn sa, li al fer seki bizin fer. Zanfan, li ti bizin li pou ale, li bizin li pou aste manze plito. E bwar dilo, hein. Bwar dilo, wi. Alor, me, mo dir, enn zafer ki nou fer pou sa bann dimoun la, nou fasilit zot, zot pa ti bizin al lari Farquhar, nou donn zot kas la direk. Eski li bon? E bann fete, bann fete, ha. E eski li bon, li pa? Bien sir, nou fini kone larezilta par la. Ti ena enn problem avek bann materyel o depar, kan ti pran 2014. Sa lane la, se enn skandal extraordiner, sa. Ou kapav remarke, bon, kan ti 30, li sort lor 30 milion de materyel skoler, li ariv lor 76 milion. Mwa, mo les dimoun reflesi ki ti pe arive. Fini. Mintnan, sa bann materyel skoler la, nou bizin asire. Ou kone, se tre, tre difisil, sa, hein, d'assurer la qualité de matériel. La façon de distribuer aussi, c'est difficile. Parski bann la ti pe dir koumsa, ou kone, kouma dir, enn gran lasal, minis vini, tchouk, tchouk, anbrase, donn kado, zanfan la ale, kouma dir, korek, fini sorti dan lapovrete. Me mwa, mo pa bizin la, mwa. Se le sistem ki bizin travay bien. Kifer ou bizin trouv latet minis la, la? Pa bizin trouv li. Pourvi ki sistem la travay bien, mo bizin dimoun satisfe dan lepei. Satisfe, mwa, mo perswade ki ladistribision de materyel skoler, si li pou lans enn polemik, si mo pe dir sa, mo panse a lasal de klas, kaz zanfan la, il n'y a pas rien de mieux que le professeur. Exactement. Limem, laminis est dakor avek mwa. Sindika, mo kapav dir, li fer enn apros tre pozitif, parski mo pou dir bann profeser, zot bizin donn enn tipe letan plis avek. Pa nek zis reklam overtime parski ou pe distribie sa. Bann la dir koumsa, li stigmatiz sa bann zanfan la pe resevwar materyel skoler la. Mo dir, be mo, kan li pran sa, li amenn dan so sal de klas, bann la pa kone kot li gagn sa. Li pa retourn parey, tourn ki vir, vir ki tourn. Savedir kan li kasiet donn li, li amenn li, li pa kone kot li gagne. C'est n'importe quoi. Ça fonctionne exactement comme ça. Alors, nou pe sey travay dan sa fason. En France, ça fonctionne exactement comme vous l'avez dit. Oui. L'APE, c'est donné, quand vous êtes rentré à l'école, on vous donne votre... L'APE, l'APE et tout le reste qui vient donner ça, le matériel scolaire, l'uniforme et tout. Exactement. Et puis, mo ena enn lot lide osi, se zisteman, mo pa bliye ke se le minister ki okip bann dimoun pou empower bann dimoun. Mo dir koumsa ki bann materyel la, mo ti a swete, par exanp, liniform e tou lerest, se tou sa bann antreprener, bann ti tayer ki pe gagn dan zot lafami la, ki zot ti kapav, zot osi donn enn koudme dan zot kartie, par rapor, zot kone sa, bann dimoun ki abitie al fer bann liniform la. Mo pou enn sistem ki kapav bizin fourni sa, bizin kapav verifie ki vreman tayer la osi pa bizin enn, mo fer enn, mo donn ta, mo kas fann, lot deziem la, to lamwatie kas sa. Zanfan la avek sa liniform, ou ede. Atansion, nou bizin veye ke lanfan sort gagnan dedan pou ledikasion demin. Se sa nou bizin fer. Sur ces bons mots pour les enfants, nou remersie zot, Misie Alain Wong, Mersi boukou, Misie Alain Wong. Mersi. Zafer inportan, enn ti pwin zafer inportan ki nou pa'nn koze, sirtou kan nou pe koz CSR, tousala. E dayer, nou kone ki alepok, 2.5 poursan ti profi, apre, li vinn, gouvernman vinn pran kontrol. La, nou pe reamenn ankor enn nouvo devlopman la. Parski la, zot rapel, ler Wouri ti 100 milion, ti donn sa konpagni, sipa, Non, non, personn. Bon, sertennman, mo pou dir li, parski nou viv bann soz koumsa. Parski se larzan kontribiab ki'nn done pou eradik lapovrete. Zordi, kan nou get bilan, sa 100 milion ki'nn donn zot la, ki finn arive, nou ti a kontan, bizin fer lanket lor la. Nou, nou dir pou kapav konbat lapovrete. Bann mezir ki nou pe dir, ki Larzan ariv a bon destinasion. Exakteman, enn. Parski la, nou dir kouma nou dir minimum vital, ti inportan, enn plan de lozman adekwat, e nou dir koumsa, ouver lemarse di travay, kot tou dimoun kapav benefisie. Sa sistem proteksionis la bizin kase, les dimoun la gagn so sans, e sirtou nou dir ki bizin enn restriktirasion o nivo NEF. Se inportan sa. Bizin restriktir. Nou ena CSRFN. Wi. E mwa, mo demann le minister Lintegrasion Sosial si li kapav ouver so vitrinn a lapopilasion. Ale, linvitasion est faite. Ouvrons la vitrine. Avan mo termine, mo ena de kiksoz ankor pou dir. Mo pe dir koumsa, le minis, li bizin donn rekonesans bann dimoun ki pe travay lor terin, bann kamarad ki pe travay. Nou pa dimann larzan, nou pa dimann servis, nou depanse, me omwin o nivo kapav rekonet zot enn. E mo slogan, mwa, mo'nn dir aster mwa, nou bizin aret nouri lapovrete pou fer lapolitik. Zisteman, sur ces bons mots, ces deux bons mots-là, mais Ena ONG ki fer sa. Alors, sur ces bons mots-là, merci beaucoup Alain Wong pour faire le déplacement. Merci Salim Mouti aussi. Merci. Oufkir, rendez-vous le mois prochain. Rendez-vous le mois prochain. Time flies while we standing right by you. Never be mine, never be yours. I'm gonna be broken. Plis lape, plis lape. Aret lager, pran drapo rouz, vre, zone ver, nou swiv lenorm de mama later. Plis lape, plis lape.